Şimdi tekne turuna gidiyoruz. Dalyan'dayız. Köyceğiz'den, Ekincik'ten Dalyan'a gitmek için feribot kullanabilirsiniz. Navigasyonlarda gösterilmiyor. Navigasyona yazdığınız zaman Dalyan'a gitmek için sizi gölün etrafını turlattırıyor ve 50 kilometre yol çıkarıyor. Ama eğer bu feribotla geçerseniz süre çok kısalıyor. 1,5 dakikada karşıya geçebiliyorsunuz. Sabah 6'dan gece 12'ye kadar açık. Bu acayip derecede size yol ve zaman kazancı sağlıyor. Ücreti 20 TL. Size şu mor şeyleri göstermek istedim de. Tekneye atacağım. Harika değil mi? Her yer rengarenk. Tekne bulursak kuzenlerle birlikte tur yapacağız. Renklere bakınız ya. Şimdi biz tur arıyoruz. Dalyan'da tekne kiraladık. Kaptan bize 500 lira söyledi fiyat olarak. Biz pazarlıkla bunu 300 liraya indirdik. Teknede içecek, yiyecek hiçbir şey yok. Bunu bizim dışarıdan almamızı söyledi. Buzdolabı varmış. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz dedi. Şu anda dünyanın en tatlı şeyini görüyorsunuz. Hangi çantası? Onun adı Nehir. Merhaba de Nehir. Merhaba de Nehir. Bu bizim kuzen Furkan. Tuğba. Tuğba'yı tanıyorsunuz. Onunla video çekmiştik. Nur Senem. Her zaman Ben Seda. Ebru. Her zaman bu tatilde gördüğümüz. Her zaman Gördüğünüz Ebru. Her zaman gördüğünüz Gülhan. Ve her zaman gördüğünüz Nurettin abi. Ve Zeynep. Ve Zeynep. Zeynep geliyor. Kral mezarları karşınızda. Kral amcanın yanında. Ve şapkamda. Bu Likyalılar iyi yere dükkan açmış. Şu anda ona karar verdik. Evet. Kaya mezarları. Kaya gömmüyorlar kaya mezarlarına tabii ki de. Kral mezarı onlar. Kayayı oyarak yapmışlar eskiden. Eskiden yapılmış. Blok blok oyup çıkararak yapıyorlar. İç odaları var. Odalarında işte kralı gömüyorlar ve yanında onun şeylerini, altınlarını falan, bütün hazinelerini o mezara koyuyorlar. Mezara gömüyorlar. Onunla birlikte üstünü de taşla kapatıp ebedi hayatına uğurluyorlar. Hatta şey de yapıyorlarmış. Mesela bazı kralların yanındaki hizmetçilerini de öldürüyorlarmış o öldüğü zaman. Hatta ya da atını da öldürüyorlarmış. Atını da onunla gömüyormuş falan mesela. Veya 13-14 atı azlar o zaman bu şeyler varmış mesela, gözyaşı şişeleri falan çıkıyor bazı mezarlarda buradaki. Ağlatıyorlarmış insanları. İşte ne kadar çok gözyaşı döküldüyse o kadar işte iyi insan anlamında. İnsanlar adam tutup parayla ağlatıyorlarmış. Sonra da onları işte mezarına koyuyorlarmış. Onunla birlikte gömüyorlarmış burada kralları. Bu işte kralın ne diyeyim, heybetini, şeyini gösteriyor işte. Aklıma bir kelime geldi de onu şimdi söyleyemem size. Işıl ışıl her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer sanki pavyon. Gezdik. Belki daha sıcak. Zor biraz. Şunun arka tarafı İztuzu plajı. Şimdi biz kanaldan geldik. Şurada bir yerde duracak bizim tekne. Bizi bekleyecek. Biz birkaç saat burada takılacağız. Denize girebilir miyiz bilmiyoruz. Öyle. Sizde ne haliniz varsa. Oturun videolarımı izleyin. Şuradan da geçiliyor. Aynı poz insan bir tane daha olsun. Kaptanın numarasını aldık. Arayacağız, bizi gelip alacak işimiz bitince. Siz de böyle yapabilirsiniz bu arada. Burası karettaların yumurtalarını bıraktığı bir plaj. Biliyorsunuzdur zaten siz de. Şu anda mı? Ha. Evet. Zaten işte bizim plajda da gördük ya, yumurtlamışlar. Evet. Tam şu anda yumurtlama dönemiymiş.
Biz ekmeğimizi başka yerde arayacağımız diye Ekincik. Onlar siyahi adasına ve yerleşmiş. isyankar kaplumbağalarmış. O yüzden evet. buraya İstuzna değil de Ekinci'ye yumurtlamayı tercih Şimdi etmişler. bak göreceksin. Gel beraber video çekelim demiş. Evet. Bir YouTuber'a gel beraber. Bire YouTuber. Gel beraber video çekelim demiş. Çekelim demiş. O daha güzel fotoğraf videolar çekiyor. Ay. O daha güzel. Tuğba'nın kanalına da abone olun arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olun. Abone olmadan seyrediyorsunuz hep. Emek var bu işte. Bu Çok emek sabahtan beri elinde böyle, Evet, böyle. dilekle gel. Evet. Niye o tarafa gidiyoruz? Plaj çok kalabalık, acayip kalabalık. O yüzden biz de şu tarafta, kanal tarafında duralım dedik. Daha sakin. Şurada var ya, yürüyen orman. Yüzen orman, ne yürüyeni. İztuzu plajı çok geniş bir plaj, büyük bir plaj ve burada büyük bir bölümü kaplumbağaların yumurtlaması için ayırmışlar. Buraya kaplumbağalar her sene düzenli olarak gelip yumurtalarını bırakıyor ve kaplumbağaların yumurtalarını bıraktığı yeri biyologlar, araştırmacılar koruma altına alıyorlar tel gibi bir şeyle. Şu anda görüyorsunuz. Bu kısımda güneşlenilmiyor. Buraya hani geçebilirsiniz, yürüyebilirsiniz ama burada yatmak, güneşlenmek yasak. Bizimkiler denize giriyorlar da ben girmeyeceğim çünkü çok üşüyorum. Su soğuk. Bu seneyi denize girmeden, yani bu sezonki şu tatilimi denize girmeden tamamlayacağım galiba. Ama bu mavi değil. Pişince bu renk oluyor. Mavi yengeç Kırmızıya dönüyor. pişince kırmızı oluyor. Şurasında etleri oluyor. Gel Ebru. Güzel. Onları yiyeceğiz. Bu kadar insanı hani Belli yerlerde çok var. midye yemek daha mantıklı. 100 tane garanti. Yalnız şu an çok Denizden babam çıksa yerim diye boşuna demiş. 100 garanti yani. Ben Alayım. ben açık vereyim sana. Şeyi çekiyorum değil mi? Bak şurasında beyaz etleri var. Bunlar yenecek. Balık gibi. Ben çektim lan. biraz balıktan daha lezzetli. Balık gibi güzel. Balıktan daha güzel bence. Şöyle bir tadına Bir dakika bak. Şunu kaldırınca kabuğunu Hangisini çöp yapacağız? bacağının içindeki etlerini yiyeceğiz, tamam mı? Kemiklerin içinde bir şey yok. No problem. Bir YouTuber daha. Gel. Bak şurayı çek, şurayı yengelim. Buradan eti çıkıyor, tamam mı? Hiç boşluk değil. Sonra bunu yiyorsun. Aa. Yedim. Onlar ne yapacağını şaşırmış. Ben daha önce yedim. Tamam. Kapattık. İğrenç ya. Bak burada eti. Gelmiyor. Dur. Abla esas buraya çek. Herkes seni geçiyor. Vejetaryen Tuğba. Çikolata yiyor. Hayır çikolata değil. Aa, kuru yemiş barı. Evet meyve. Evet. Güzelmiş ama. Şey mi, Züber mi bu? Pişmanlatmayan tatlı değil mi bu? Çamur banyosu yapacakmışız burada. Çamur süreceğiz böyle. Ben hiç sevmiyorum öyle bir şeyi ama bakacağız yani. İlk defa geliyorum ben de. Kaç senedir buraya geliyoruz ama güzel olacak. Bakalım, olacaktır yani elbette. Sen seviyorsun zaten değil mi? Güzellik her şeydir. Her şey çok güzel olacak. Her şey, güzellik her şeydir, her şey güzeldir. Biz zaten güzeliz. Zaten güzeliz. Evet. Bildiğimiz kükürt kokuyor ya. Kükürt çamuru. Girmem ben ona.
No. Buraya kadar gel. Çok kötü kokuyor. Bildiğimiz kükürt ya ben. Şurası da şey herhalde. Bu da ayak için. Mavi su. Blue termal. Dalaman'da da var arkadaşlar. Çocuk yatmış oraya. Ha, çamur da ileride. Oy. Herkes çamurlanmış. Zombi olmuşlar. Bakın ya. Şimdi ne hissediyorsun? Ne fark var mı bir şey? Gerçek. Ciltte bir ferahlama var ama Ha, öyle aman aman bir şey yok. aman aman değil. Evde de maske yapsam aynısı olurdu. Anladım. Arıtması çok zor yalnız. İyice yıpış yıpış bir şey. Ya. Bir de tavsiye maskeyi sürdükten sonra parmak arası terlik giymeyi. Pişt pişt Oo, kayıyor değil mi? kayıyor. Evet. Evet. Ne hissediyorsunuz? Şimdi çamura yatmak benim en sevdiğim özelliğim zaten. Ben çamur bir insanım. Doğamla buluştum. Yani kendimi çok iyi hissediyorum. Oradan geldik oraya. Çıktığım yere geri döndüm. Kendimi çok iyi hissediyorum. Hoşça kalın. Vay vay. Üşüyorum şu anda. Tamam, giyin Benim hadi. yorumum bu kadar. Tamam. Şimdi çok güzel bir tecrübe oldu. Tecrübe konuşuyorum. Evet. Ama gerçekten güzel bir tecrübe oldu. Çamur banyosuna girdik. Çamur banyosuna yerde böyle insan bağırsağına basıyormuşsun gibi. Yani böyle da koyun bağırsaklar. Yerde bağırsak şeyi var Bu böyle. ciddi değil mi? Tabii Evet. kesinlikle. Çok Ha. ciddi bir şey. Bu şaka değil arkadaşlar. Şaka değil. Ya bastığınız yerde bayağı böyle bir bağırsak basıyormuş hissi yaratılıyor. Ondan sonra ellerimizle çamurları kazıdık, aldık. Yani biraz iğrenç bir duygu ama Bence de o yüzden ben girmiyorum. şöyle sürdükçe böyle şey oluyor. İnsan o hissi atıyor üstünden. Bağırsak basıyormuş gibi, yani bağırsak da mı basıyormuş gibi oldu? Yarasa da yaramasa da bağırsak da bağırmasak da o his geliyor yani. Gürhan Bey lütfen çok Hadi ciddi bir gidelim. konuda Yürüyelim şu an bir yandan tespit da. yapıyoruz. Gerçekten çamur sürdükten sonra çok enteresan, insan önce bir yüzüyle başlıyor. Sonra boynuma da süreyim, sonra vücuduma da süreyim falan filan. Yani önce sadece yüzüme süreceğim dedin. Ama sonra... aynen öyle. Sonra yani hani o insanın doymak bilmez şeyi var ya. Egosu, işte orama da süreyim, burama da süreyim. Bol buldum. Sürmedik yerim kalmadı. Sonunda öyle oldu. Öyle her şey elini yüzüne bulaştı. Sonra oradan çıktık. Şu kalınlıkta bir duştan su akıyor. Yani bayağı tazikle Beyin akıyor. delen tarzı. Yani işkence odası diye kullansalar yeridir. Oraya girmek zorundasınız. Çamuru arıtmak Çünkü için. evet, o çocuk hortumla, itfaiye hortumuyla su tutan çocuk. Kızım, karım ve ben birbirimizi yıkamak suretiyle Arındınız. arındık. Bütün günahlarından arındılar. Bir defa şunu söyleyebilirim, buraya tek başına gelmeyin. Çünkü el alemin adamına kendinizi ellettirmekte kalabilirsiniz. Yani. Ellemeden Çünkü tek başına bir çıkmıyor insanın yani. temizlenmesi mümkün değil. Hayır. Bu güzel bir şey oldu. Gerçekten Tespit oldu mümkün gerçekten. değil. Hani bir yerlerde kalır. Çamurat izi de kalır zaten. Öyle bir şey var. Neyse geçelim. Konumuz bu değil. Sonuçta kesinlikle tek gelmeyin. Yanınızda sizi ovacak biri olsun. Yani kıçınızdaki, başınızdaki çamuru görecek biri olması lazım. Yoksa temizlenemezsiniz. Sonra oradan çıktıktan sonra itfaiye hortumuyla bir de yıkıyorlar sizi. Yani bir çamur yapıyorsunuz ama bedeli ağır. Yani tonlarca su yediriyorlar. Bayağı bildiğiniz sulu bir zulüm var. Neyse ama güzel. Tabii çok keyifli. Teşekkür ediyorum. Yine de keyifli. Teşekkür ederim. Çok çok güzel. Şuranın ışığı muhteşem. Çok kötü değil mi? Ben dayanamıyorum.